Hallelujah. Hallelujah. Laat je zo nog steeds te slim. Maar Sef net gevlogen in een goed God zijn genade is voor jou. Yes. Jesus. Misschien heb je van oomlik gedink je loop alleen. Misschien heb je gedink dat er geen hoop meer vir jou nie. As jy vandag jou hand in jou boesem steek en jy kyk die pad agtertoe terug, dan sien jy waar agter. Die Here het my gedra. Die Here het my gedra. Die Here het my gedra. Prys God. Yes, Lord. Kom ons sê God op prys die Here. Prys die Here. Wat is dit nou? Sorry. Amen, baby. Amen, baby. Goeie woord. Goeie woord. We gaan ook beginnen. Hoe ver die was. Zo niet kerkje. Jesus. Wees die Here. Wat se God se woord. Wat se God se woord. Oh. Shalom, ik ga niet. Probleme was jou tijden en gewoon omstandigheden. Jesus, tot hier toe is hij gedragen. Tot hier toe. Halleluja. En die jaren mij nog strijd en problemen. Was jou tijden en
Maar wat sê God se woord vir u? Psalm 145. Ja. Vers 9. God se woord sê, hy vervul die wens van die wat hom vrees. En hy hoor hulle hulpgeroep en verlos hulle. Die Gees van die Here sing volgens vir u sê, Jesus. die hoop en die wens Lord. wat in die hart koester. Yes. God weet van dit. Jy loop dag vir dag. Ja, dat is alright, maar dis op God se nie. Yes, Lord. Mami, kom jy af met God? Ek sê jou pa se plek, is alright. Jesus. Daai opgehoopte siel wat jy dra, is die God se Gees. Dat stop vandag. Jesus. Here. Dat stop vandag. Ja. Lang genoeg, sê die Here vanoggend vir u. Was jy met 'n gesig aangekyk? Jou lewe was wat, sê God se Gees. Maar all of a sudden in haar swart streep gekom. Dat jou geweldig seer. Jesus. Maar het stop vandag. It's alright, it's alright, it's alright, it's alright. Wat ga je vanochtend uit luis? En je van net. Waar je een mond vast